Heddiw yma, Brioche Pizzas. Croeso i Cerddoriaeth.com, glywch chi'n iawn, Brioche Pizzas, bear with me. Dyn ni am lenwi brioche efo layer o molting chocolate a gwstad a ffrwythau. So, gynta, chocolate a glucose. Dyna sgen ni yma. Meddalu hynna i 30 gradd o bod ni'n gallu gweithio efo nhw. A wedyn, just twall nhw at ei gilydd. Mae hwnna yn mynd i greu ein molting chocolate. A dyn ni'n mynd i gael hwn, so mae'n eich yn mes, ond dyn ni'n beth dyn ni'n gwneud ydy cling ffilmio fo yma. Gweithio efo, obviously. Sydd fewn i ffridge efo, a ni'n gael ledu fyny yn y ffridge yma na. A gawn ni, dyn ni'n allan later on. So, tra mae'n oeri, dyn ni'n mynd i gael toi'n ffrwythau. So, just shot bach o'na fi'n torri passion fruit am tro cyntaf, a ti'n cael yr hada a'r flesh allan. So, fo hwnna di dorri, dyma beth dyn ni am wneud. Dyn ni am gael ffrwythau o apricot a raspberries, pistachio, passion fruit a apricot jam. A dyn ni'n gael blueberries, dark chocolate, caramel bananas a dulce de leche ar pizza arall. So, dyn ni'n gael 2 pizza. So, molting chocolate's barod o'r fridge. So, fi'n trio ffigro allan sydd i weithio fel hwn. So, troi allan ta'r peth gorau i wneud oedd gwasgu fo. Gwasgu fo tan ma'n di cnesu. So, nes i fannu gael i rhywbeth oedd yn gallu cael ei weithio yn diwedd, oedd yn ddim yn hawdd ar bwrdd pren. Ond, ta waith oedd yn gweithio. Wipe bach wedyn, a blawd i lawr yn barod i'n brioche. So, mae'r brioche ma wedi cael ei wneud o recipe cynt, de. Chi'n ffeindio hwnna. Rwlif allan, mae'n tefu fynd i ffwrdd efo chi fo yma. Just wyntro gwmpas, ond nes i fannu gael ar un fath grwn. So chocolate sydd fewn ddim fatha chinin mor, a nes i wybod yr edges na'n digon glyb, just iddo fo gael sealio, ti'n misio yr chocolate na'n llif allan wrth iddo bobi, just foldio fo drosodd 1, 2, 3, a pinsio yr edges ar gael. Wrth gwrs, da chi'n mynd i gael bits, o'n i'n mynd i gael bits, lle mae'r tylla yn mynd i apeirio, mae'r brioche dyna. A hefyd, da chi angen cofio roed o ar baking paper gyntaf hefyd, so peidiwch yn un mistakes dwi'n neud, ond dyna pan dwi'n neud o, da chi gael ddysgu fe. Ond ta waith, dyma ni'n dechrau efo'r apricot jam, mae hwn di'n base neu mewn ffordd yn tomato. So hwnna ar ben hwnna, ein caws, yr creme patissiere yma, recipe arall efo fi'n wla am hwnna. Ond, fel chi'n gweld, pastry bag, ti angen ddim freezer bag yma. Ond, mae'n ddim yn gwneud, mae'n iawn. A ar ben hwnna wedyn yn toppings, so passion fruit ni yma. Just canol di hwn di puree yna'n byd. Pistachio ar ben hwnna wedyn, just i gael blas green bach nes yma. Blas green? Wel. A apricots ar ben hwnna, efo raspberries i orffan. Lovely. So, ar baking sheet efo wedyn, a gadael oed efo brofi am ryw 20 munud bach. Just i'r crwstyn na gael puffio fyny o yma. A dyma nhw. Egg wash wedyn ar y crwstyn na. Just i neud siŵr bod o'n brownio yn y ffwrn na. Tisio fo edrych fel pizza go iawn rili dweud. A dyna ni. So, 200 gradd am 1/4 awr i 12 munud yn y ffwrn. A erbyn diwedd gych chi hwn. 2 pizza sydd definitely di brownio a sy'n edrych fatha pizzas. Dyma ni gael gwerthusiad bach yn yma. So, efo'r un bananas a chocolate a caramel a bob math. The blueberries definitely dda yn torri trwy'r melystod na, ond i fod yn onest, ond o lot gormod caramel ar hwn. Eto, neis iawn, ond oedd o ddim yn dal canwyll at hwn, oedd yn just anhygoel. Oedd y ffrwythau na'n balans perffaith efo'r gwstad a the chocolate, fel chi'n gweld yma, di meddalu'n berffaith wedi aros i mewn. A o'n pizza neis iawn de, fa tartan ffrenig. So, dyna chi de, Brioche Pizza, sy'n siarad swn i'n enw do. Ond gethon dwi efo artisaniaeth.com. Diolch am wadiad, a welwch chi tro nesaf.